pergi ya.
Oras madihita saluna amanginang Oras. dihita na madoti kebaktian di Bagasa Gerejaon, suak songonina madoti kebaktian secara online. Selamat hari hamamate ni Tuhan Yesus madihita salhuna. Tapasada marohata tabuk kama kebaktiata di Bagasa sadarion. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Arion namarningo dohita ulon na balga pinatupani Jesus Kristus di ngoluta marsi taonod jalamate di hau pinarsilang laho paluhau kita siat dosa. Naing malam gomal uhir di rohata holong ni roha ni Tuhani dihita dada jinau ni tuata tung asi ni rohana do. Maul do mate halak makokok partigor adong do deba na barani mate makokop na ulibasa. Alai, hola Jesus do narade mate sumeyaho kosana humokop akapardosa ima tahalasod diari sadarion. Di parningotan ari hamamate ni Jesus sadarion ditogu-togu dohita mangatusi doh manada ia Jesusi ima naposo ni debata na tumaon na bernit alani tamado hita mandok mauliate tu ibana jala pujota guarna marede mahita. Mahita jongjong. Sol Dosaku
Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni todi parbadia, na tumapalangi dohok tanoon. Amen. Nagabi pangoloy do Kristus pay mamate, pola tung mate tarsilang, di dia sorok mi ale hamatean, di dia pangagom mi ale banuatoru. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, namate tarsilang doho humoko pami halak pardosa, ala ni holong ni roham nagodangi di hami. Ajari mahami paingot-ingoto na tergantung di hopinat silang humoko pami. Ay hodo hapurusan nami maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panolsolion ni roha. Say-sesa jal urati madosa siar roha nami marhite-hite todim na badiay. Jala pargogoy mahami maralohon roha sibuk dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni roha nami laho manguloy ho. Na mangolu jala na manggonggomi rap dohot amay, dohot tod di porbadia rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Dulmam. Marede hita siya bukwede nomor 24 ayat 1. Tangi hok kamu ma patik ni debata, ima natar surat di Heber 12 ayat 3. Paingot-ingot tamu ma ibana na patau-toton paraloan si songoni, dopak ibana sian akka si pardosa, asa unang marnaloja hamu, unang madate tod dimuna. Atong rak magidogogo mahita tu debata mangulaho patitnai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na humbar tu patik mi. Amin. Marede hita siya buku ede nomor 100 siya pulusia ayat 1-2. Saingot Yesus Tuhan.
tato poti ma dosata, na jongjong dohita nuaing mangaduk tuhata, ingok masih taonon ni Jesus disilangi, huhu rimangi ma akka hahurangan dohot salpun ni rohata ro disude ulauta nasohbar tuhatana, patedik masude diadopanna martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus na mate di hopinat silang alani dosa nami. Narodo hami tujolom manropoti jala manggang kod dosa nami. Saya marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus biri-biri ni debata nama morsan dosa nami. Nunga ditau kona bernit humok kami. Manubos hami sia dosa marhite-hite mudarmu na durus di Golgata. Balgani holong ni rohami tuhami ale Tuhan. Hape sa jok-jok dohar say hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pabahenan nami narway. Ay dakku haholongi hami ho siyan nasa rohanami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubahek kami. Alay na maporus mahamin waeng tuasi ni roham na gudangi mangido siyan nasa rohan ami hasasaan ni dosa nami salhutna. Sayurupi mahami paubar rohan nami ala ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami dohot ala ni guarmu na badiay. Alay Tuhan saya si maruham di hami halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot to hasasaan ni dosa ta. Humokopita gabe dosa doi mada naso tumadda dosa di bahet debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasang apa ma di debata na digijang. Amen. Udul mamu. Marede hita siya bukwede nomor 450 alu ayat 3. Hata ni debata turpuk diari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Ima na tersurat di Hebrew 4 mamuka sian ayat 14 saat durhayat 16. Ope dibahen naung adong dihita si Tuhan imalim na bulun naung manurusi akaban wagijangi ima Yesus anak ni debata gomos mata tiop naung tarhapatau poti.
Ay naong adong do dihita situa ni malim na tarbayan dongan makilala di akka hagaleo tata. Tung natarujung do ibana di nasaluhut song kita alay dang mardusa. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa para siasian asa tajalo taluk ni roha jala asa dapot asin roha hita bahay pangurupion ditiki halehetanna imasahatna martua do akana tumangiho kata ni debata jala na peopsa amen. Marede hita siya bukuen de nomor 412 sada los jongjong mahita. Taha tidakon maha porsiatai songon nahit na tidakon ni dongata saha porsiao disadok portubion rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargugo na suatu dosan na tumupalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinuhon ni si Maria na gabi-gabian seton di purbadia adorang suabubuhan ido tuhata namon na bernit di panghuman ni silatus namata tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tunotoru dung ditanum na mula mangulu di are paduluhon nama naik surgo lahundu tu siamun di debata Jahoba amanai pargugo na suatu dosani disimai bana paimula-mula kutanoon manguhumi halak na mangulu do namate au porsia ditodi perbadia jala adok sadahuria na badia huria hatopan nyala Kristen akan na badia dohot dihasasain dosa dohot dihatain na mandok mula mangulu do sogot daging nyala nang mate dohot dihanguluan na sudah amin udul mamu. Buah-buah manang sunggul-sunggul dihita di bagat satarion Jumat 10 Jumat sada di parminggo sadarion ima parningotan hamamaten Tuhan Yesus tapatupado parminggua pukul 8 wib marhata Batak pukul 10 wib pukul 10 wib dohot pukul 10 wib marbahasa Indonesia laos diuduti sakramen ulaun nabadia. 2. Di pukul 14 wib panon patu pautadu acara pumuan nahohom di gerejon asarobe mahita. Patuluhon hari Minggu tanggal 10 April 2022
Tapatu pado pertanyaan buha-buha ijuk di gereja ta masuk pukul 5 manogot. Dot acara lapatan di Pasca di Padan Narobi, do Pasca di Padan Baru. Nah dimulai acara api unggut di halaman, laos diliput Kairos TV. Alani romahita kamanginang di buha-buha ijukon. Paupaton, hari Minggu tanggal 10 April 2022 ima pesta parningotan Ari Haheheo Tuhan Yesus sian hamatean manang pasca perjulu. Parminggota pukul 12 WIB marbahasa Batak, pukul 10 WIB dohot pukul 10 WIB marbahasa Indonesia. Laos di Sido di Patu Pahuriata Parheheon seksi perempuan. Adorang sojamita di Padalat Tolu Katong pelian ima sada A, sada B, dohok peliat tu ulon kategorial perempuan HKBP. Duksi pul jamita, pasak peliat tu jolo dohita bahet tu pakta tu ulon pasca ni uriata. Napar pudi, hari Senin tanggal 10 April 2022 pukul 10 siawib, ima pesta pasca paduahon, parningotan Ari Haheheon Tuhan Yesus sian hamatian, Laos tapatu pamadisi malam puji-pujian nahi nasuhuton ni naposubulukta. Duksi puljamita pasak peliat tujolo dohita bahet tupak tubak ti pasca diakonia sosial HPP manang saritas emergensi. Sonima buah-buah dihita atong tengok be mai mau liate. Waing tabigema kor seksi perempuan sada melalui virtual.
Dia nomor 80 sada ayat sada laos ta pasaha ma peliata na pardiolo do dapat duahon. Jesus muading oluku si pangulu
Dami ni debata na sumurung siyan saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata berita nauli di bagasan parminggu. Parminggota ima marningot hamamati ni Tuhan Yesus tersurat di buku ni Panurirang Jesaya bidu 52 mamukasian ayat 10 sahat rodi ayat 15 takasma tapai hutihu di bagasa rohata idama pistardo pabahen ni naposokku tarhicat do ibana jala dipatibbo gabe tibbul situtu sogut ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana dibahen hinaroan ni rupana dibahet tadina siajol bahian rupana pe maradu pejolba songonido urasonna torop akabang suparbegu sogut hohombedo akaraja maradu penibana ai halak nasodung panahatan diberitai nasida do marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sogut ido sahana huriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus si pata songon nabakol dohon nate selamat Jumat Agung ningon lapatanna selama ari hamamate bamate tu hatta madu selamat buhasek kodohon selamat di si jala memang buasa iko pesta honota hamamate adong marang napiga daso banedok Jumat Agung manang ari Jumat nasokal na perjulu alam marhite-hite na tersilak Tuhan Yesus gabe mulai ma sada sejarah ningulu ni hajol mau silang ima nagabe status kedudukan di jolma na terhukum ala ni dosa alain waing gabe malua mahita siad dosai na paduahon silangido pertaruhan ni harga diri ni debata dohot jolma alani dosai jalan apa tuluhon hamatean ni Tuhan Yesus dihono pinarsilangi ima napamatehon hamateani hidup bandok Paulus jo hamatean di dia sorokmi karena memang dengan kematian Tuhan Yesus hamateani dipamate Tuhan Yesus ido bana marlasiroha marulupulup pita di hari Jumat nasok kalon siap pangatus yonima beringota tupukta sadarion ima naposo ni debata natumaw na birdit nakpe 700 tahun adorak so hamamate ni Tuhan Yesus nunga disirakon si Jesayaon alai dia dapat melihat karena roh Tuhan mengajar menuntut dia untuk manurirakon na terjadi di Tuhan Yesus
Urian na hinaholongan ito hatta Jesus Kristus na perjulo na yung beringot ta marhite tupuk tao nima na poso ni debata na pinatutoro ni Portibion alay di pahitcat debata. Na poso ni debata na pinatutoro ni Portibion alay di pahitcat debata. Molo taparohahon diterjemahan di Alkitab manang di hata Indonesia doh di hata Batak di Bibiltay adonggo perbedaan terjemahan na dia may molo di hata Indonesia dokon sesungguhnya alai di hata Batak idok idama kata sesungguhnya doh idama nungatung berbeda ibana. Dot disi demikian juga hambaku akan berhasil. Dohot hata di hata Batak pistardo pabahen ni naposokku. Jadi saya terjemahani lihatlah ikonido nasasitong alaidak sesungguhnya. Dohot hata pistardo pabahen naposokku. Dohot hata dia berhasil ninna, hambaku akan berhasil. Dia do lapatan ni nanaik si dohonon dari bagas 10 tahun ima idama bahwa hamba Tuhan yang menderita itu akan melakukan sesuatu perubahan besar di bagasan ngolu ni Portibion marhite-hite cara ni debata molo didok disi ima pistar dohot hata berhasil pistar di hata aslina Ibrani dok yaskil artinya cerdas bijaksana penuh hikmat disima hataridani keberhasilan ala bijaksana dohot penuh hikmat do debata lau pabotohon cara ni debata paluahut jolmai anggo cara di Portibion dohot pangidoan di natorop di hati hai Tuhan Yesus harus angkat senjata, dia harus menjadi pemimpin yang revolusioner. HP haror ni Tuhan Yesus marsihudul dihaludi do dan mengumpulkan pasukan dan mengalatih tentara alai justru penderitaan nado si taonon naido haberniton naido cani debata laho patudus sesakapma ima haluauni alanido nataberin di bagas 10 tahun naposo ni debata namanaon na berniti dia rela dia sanggup dan dia akan setia menjalankan tugas yang diberikan kepadanya. Nakpe ikut menghadapi si taonon na bernit alanido ubaina di patibbo debata ibadah tidak disi dia ditinggikan dimuliakan disanjung tarhicat di patibbo gabe tibbul situtu Paulus madok di Filipi 2 ayat 8 dohot ayat sia ia hati bulon di debata di dok disi di patutoru do dirina nagabe panguloi do ibana pola mate pola tung mate tarsilang alanido di patibbo debata ibana jala di basa-basahot tibana goar na sumurung asa nasaguari. Tidak ada kesuksesan tanpa derita dan air mata.
Dilang beringot tadi sih. Sa kami debata berbeda do cara ni jolma. Pembebasan yang dipikirkan oleh manusia harus dengan perang. Alai dalam ni debata sakap hadame unido molo perlu ibana berkorban. Dirina dipatutoru. Gabe pangoloi pola iko mate tarsilang. Jalanungan di dokyani. Ala ni pangalaw siyota ibana tartulang. Binahin ni hajahatot ta ibana mabugang. Apetu ibana picak-picang. Parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malumitay lalam. Dong di patutoru di bata ibana. Alay gabi di patibbo. Siyan saluhud na. Gabi tumibbo ibana. Dungi nasa suara marhatopoton. Jesus do Kristus anak ni dia bata. Napadua onang beringot tamarite tupuk tahun ima. Dada rupa HP nama no Tuhon. Alay pangalaho do. Molo taparohahon di bagasa tupuk tahun di ayat 10 pati didok disi ia songoni songgot ni rohani torop halak midai bana dibahen hinarohan ni rupana dibahet tadina siya jolmahian rupana pe maradup jolma. Ia songoni songgot ni rohani torop halak puasa ada tadi hinaroa di rupana. Memang kemasan bisa membuat orang terpukau dan tertipu. Alani kemasan Budu zolma gabe tatai rohana ate. Apalagi di Indonesia molo ayam goreng dohot fried chicken itu asinggo harga anaknya itu asinggo molo kopi do alai harga ni 5.000 do ate alai holalai mana tu Starbucks itu asinggo ate tasongoni do pehitau holagat tiguarai siak kata Indonesia tu hata Inggris bapak lagi mah mau didok lapo teritori do harga di pasaran nete. Tasongoni depe hadirion di hatolma. Jala memang jolma bisa terpukau karena penampilan, tetapi bisa orang menilai gak ada apa-apanya ini na, kere donin na, tong baik ala ni penampilan. Hola lekek baju-baju nate, bola matahok baparis madok, wasa hupake songonin na kan, asetor kelepek gua ka, mulong ka pengacara na siya luarin na kan. Iko penampilan ini mana kan? Ujungnya gudang matong di banai gabe alani penampilan tong gabe menderita teh. Gudang buhi tahun alani penampilan gabe menderita. Bawa yang ni marsiragam na doa terpaksa marsiragam iba. Ni gutum mai. Danguluan no marsiragam dang eksisi iba. Saya na papulik-pulik ko ni ba inna ka? Las do rohanan yan alay marungutungo imana tong gayulahon na magsiragami nakpe marungutungo ibaga sa rohana. Aha nuansaha hitain na. Itu nuansaon ninna. Terpaksa ko para dunia kay data. Nuansa pigawarna sa pesipata daksi lamariete. Tapi ulun lah solah sehari pakai mana ni? Ada dang nuansa be kan? Dang lomo rohana. Taida di bagas setupukon bagaimana Yesus itu? Ala siap penampilan na iboto do, itanda do among ngaise, batu kakao do, inong ngaise si Maria do, bopung nga pe boto alai do, bahama pola hawatirus ya do. Halahido na parjolo bengelulukot Tuhan Yesus ala di bering. Yesus itu adalah sangat berkuasa.
Boy di pamali mana marsahit, di pahehe ibana na mate. Di pa taridaho di mana katanda halongangan. Di luar dugaan di colma, pangajarion ni Tuhan Yesus pe macay masahala. Alanido halak macay tertegun, molo taberin di si tertegun do colmay. Terhisap mo, mahite-hite, penampilan at katanda halongangan na binan ni Tuhan Yesus. Alay nung dibereng Tuhan Yesus, laubongot to Jerusalem, naik halode di bana, gamir na sila isi doon. Dungi bereng itakko pakasordado ibana, dungi dilicingi, ditijuri, dileyay, dang mangalo. Ay so manangahapi o namataw. Ito disido gabi lea ibana dia do pandicolmay. Ditijuri, dileyay, dilicingi. Kita maju naing jok kamang kenang, o kita nasanggup menghadapi nasongoni. HP sebelum na diluilukan di bana. Hosiana, Hosiana, pinasupaso ba na ho, makita-ite, tuhaminin na. HP to kinay pasilak ko ba, ay nakto HP i. Bay takko bay bana, ilichingi di bana, iliyay di bana, itijuri di bana, ipastapi di bana, ang mangalo. Nga ada upanya papana, uban na dokon, pehoy na. Ito magigitol may manginebana. Peho, bursi bajol masokko, tu sadam maho, holak katab mo hapi gudang, dangok kape na binaim mo. Karena manusia melihat dan memakai logika berpikirnya terhadap apa yang mereka inginkan, yaitu Yesus sebagai tokoh yang akan membebaskan mereka. Tetapi tidak seperti yang dipikirkan oleh dunia, maka mereka melihat hal yang berbeda itu. Gabi itu dilihai ma, jala marlea ma. Ido banda ido ko tadi siya jol mahian hinarwana. Ayolan amat adi Armando do nasa lilingo boy ibara mabay nakapostingan nakadia. Sudir gudang ko halak ibat. Alay holan ni pastapi mana. Holan ditujangi mana tiki demonstrasi na tanggal 10 sadi bah ayah ro dina to ke bisong ni do isara-sara imana doh i tujangi jolme mana itu ke bisong go hapi harga diri ne hapi songoni ma tu hatai gabe marlea dug ditijuri di pastapi dileai dangarong mangalo. Enak pe diuji sisian naidon yan mengangkat senjata italikod do pinggol ni sahalat sian sordadui alay Tuhan Yesus justru ipamadu imana do ibu ibana pinggol ay lokot tom muse ido ibana pasarong podang mi bukan seperti itu kerajaan kita. Iberik songonima hinalean itu hatai tadi sian jolmahian dangadong BHP si berego siya namatonin na ido banda gabilang manggogo na sida parsilak ko main na si Pilatus pe tang barani bebana mabuat sikap nakpedo ibana dang jupangaw salana alay dia donin na datung alani na adong ijalo ibana sisip tetapi hatabata madok taludo surak-surak taludo olop-olop ibas surak-surakin na taludo olop-olop ibas surak-surak ay halap mo surak-surak dan itulah korban daripada demokrasi dunia ini. Allah ngasudi halak nak pesilatu dang jupangaw salana alay silatos pirang barani bana ay naman si Jose Maquiando ngagabi marali-ali ati karena apa ada kepentingan ay mabiro mana so tugi copot jabatan na imahajol mau ni gabi
sudei marpunguma tu nanidupan ni Tuhan ta Jesus. Na patuluhon naing beringota marhite tupuk taon nima Tuhan Yesus mangurasi hita siya dosata. Tuhan Yesus mangurasi hita siya dosata. Jala memang dia keterjemahan ope adong doa ke perbedaan-perbedaan. Mau lihat Indonesia demikianlah ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Tercengang. Alay hata batak songonido urason na torop aka bangso parbigu. Demikianlah ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Songonido urason na torop aka bangso parbigu. Jika terjemahan tercengang, maksudnya adalah orang yang mendengarkan, menghayati dan percaya kepada berita Injil pasti akan kagum dan tercengang karena Allah mau menjadi manusia, direndahkan, menderita dan mati untuk memikul dosa kita. Sedangkan kata urasonna memercik, dipercik terhadap banyak bangsa. Ini menunjukkan kepada pertobatan dari bangsa-bangsa non-Yahudi dan pembaptisan terhadap mereka. Jadi percik aido pangurason nate hata batak inde duti te dugi bason no buti kada tui percik pangurason alai taber di si dia lapatan ni molo tercengang doi bana ala memang debataga bejolma tau di tahun ibana haleau ni cahi care herehei ikom mati tersilang ibana ido banjolma tercengang alai molo urason na didokon justru hama mati ni Yesusi gabe mangurasi kita menyucikan kita payasok kita sia dosa gabe halongangat dui di bagasan ngolunya kana posea di ibana jala ido mabain nang akka pamangan ya karaja ninna hohombe akka raja mereka mengatupkan mulut sebagai tanda keheranan kagum akan apa yang dilakukan oleh hamba yang menderita itu. Hohombe tangi boto na sida madok manangaha alai patuduhan di si iba justru sesuatu naso hea pinikiran ni jolma molidok naso dung panahatan ni beritai nasida do marnida jala halak naso dung ubegesa ido mangatusi sugut. Jadi pangurason na pinatupan ni debata di hita dak diida mata ta'alai gabe las diroha doi dia kana posea dak pada saat idang boy dia tu sinasidei alai duppe namasai pasca setelah peristiwa itu jala ido Jumat Agung di hamok kapanami do inanami kuriana hina holongan itu hatta Yesus Kristus ahanek sidohon itu pukot tu hita marlas diroha hita ala hama mati ni Tuhan Yesus nakpebakol doroha lasoha niba ala menderita halak dinakan dan mungkin kita menari-nari di atas penderitaan orang lain alai hama mati ni Tuhan Yesus gabelas diroha doi gabe haluau doi gabe pangurason doi di hita dia kadosa pangalahota na soho Bartolomo ni rohani dia bata jala ido ubanna patupota marulaun da badia ima majalo roti parhitian ni daging ni Kristus dohot minum anggur parhitian ni mudar ni Tuhan Yesus jala ido
Pangatusion ni perbedaan ni pangatusiota. Ulaw na badia di Protestan do di Katolik. Nakpe iko sa tapak ke depe hosti. Anggo dirapot padita do dihaputusan ni sidudugudang dak si pakiota be hosti. Ala marasing go pangatusion ni dohot pangatusion ni ulaw na badia di Katolik do di Protestan. Molo di Katolik ala roti langsung gay simbol ni daging ni Kristus. Jadi namangaton daging ni Tuhatta do secara langsung. So ni do mudah imatan substansiasi nandiyo. Alay molo dihita pahitean. Jadi dang langsung roti gabi daging di Tuhan Yesus. Nakpe marulaw na badia holat ditikki acara ido di patupai. Anggo di Katolik mula anggo pe tinggal ni ikon si panodwi. Alay anggo hita roti holat duksay marulaw na badia si sanay bayal lakod di musiyate. Alaha ima perbedaan na dihita. Alayak kadong atta na di ba anggo di banay nagabi holan na mabay perjaman kudus ganu ari minggu ate. Dungilas budi buat tujabuna. Ibu ame muse de banay manang datu dia. Baka si pata. Gabi bando hiraji mati igijang ipitu di jabuna. Ay base ba di siyo namang ningon. Aso na ro panakko inna. Unang ro akka huaso ni hahulu si budi sinna. Bangga gabi aji mak museon. Gudang buhita salah mangatusi. Dumubi man ipabanyak kadongan ala memang holanina madibanay pangulahon na ala nido patupota perpadanan na badia molotukpe ala niya ka situasi na masa ang godohonon nami tu ari pesta na laing rodi natal iko kembali dito do roti budo molotukpe kon ala di pandemi budi palastiki ati budo lang sugibo sendiri dak boleh ko pakai hosti hita. Ala memang nunggah haputusan ni sido digudangi asa hobartu pangatusion ni Protestan taringot tu perpadanan na badiai. Amen martangyang mahita. Mauliate mali Tuhan di pasaha rohanami tuho. Ala di pakulingi hohami. Diajari hohami. Di paingoto hami. Paboa debata gabe jolma di patutoruho dirim ikopola mate tersilak kola humokopami madubus sami siya dosa do akasya pangalahon nami alay di paheheho do di ari patuduhon nagabe haheheo di hami jala manaik tu badwa gijang di pabakito lahudul di siamumu lau paradeho di ngana di akan aporsea di hami akan aporsea diho asa parsidohot tami di haluaon na siya koi lau sudutan nami do ulaon parpadanan na badia say parade maroha dohot pikiran nami asa hugot apok kami roha portibi huhanguluho kami pangatusion pakokopommu gabe lam sungguh-sungguh hami manguloyho di ngulo nami si ganupari asima roham sahat di ho manasa ngulo nami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami amin. Tapuji matuhata maredde hita siyam nomor 26 ayat siada sahat tu na mangihut.
Nuaing saham mahita tu Pulau Nabadia, marid de mahita sur nomor 152 ayat sada. Yesus namamu san dosa ni portibion pangoluhan. Yesus namamu san dosa ni portibion panguluhan. Yesus namamu san dosa ni portibion tonang kami. Amen. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna doho roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan debata para si roha na sumurung, ama namin na di banwa gidjang, asi roham, topot mahami na pungudison, at dorang hupanga kami non parpadanan na badiyay, lehon matod di parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haposyaon na mangulo di hami, asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami. Paggugoy mahami maswadahon diri nami, asa tariguto kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala sa ditubuhon haposyaon na mangului, sa itaiti rohanami asa lambalungog kami tuban wagidjak, asa say masigol hami, pay maimahon haror ni Tuhan Yesus. Amen. Hita kanok pinakamaul ni debata, ita sakap nuang mangatop perpadanan na badiyay, di bahan ita tibang majumulo manang natao hita marulon na badiya, asa unak ko nauhum manang isesyan hitaw, ay holan na roha, jala naman ol soli rohana lani pabayanan na nasoture, jala naman opoti dosana, jala na porsia di hasesan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangatop perpadanan na badiyay. Alayak kanadoho marulod na badiya, unang be dioloy sibolis, unang be didak dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung katapok hamuma hosom doho latin ni roha, alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mati jala naung mula mangulu humokopamu, asa tao hamo mangaton parpadanan na badiyay, di bahani tatibang majumulo hatta, jala alusi hamuma suku-sukunon, jongjong mahamuna. Akaradoho marulon na badia ima nong makatindak ko kaporsiyaw na dohot na sohonaw humhuria. Parjulu, di parhatuturo hamdo halap pardo sa hosyak katutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata, molo di parhatuturo ham dokma olo. Dua, namarsa doro hamala dosami, jala di pangido roham neng malua honwaik sa dosam, molo songoni roham dokma olo. Tolu, di parhatuto roham do nang uro Tuhan Yesus Kristus tutanon panguluho pardosa, ibana nang mate doho mula manguluho makopo, mamorsan jala mane sa dosam, molo songoni roham dokma olo. Opat, olo doho manggotapos siya roham latin ni roha doho tosom ni roha, akub ni olo doho mardingga doho halak na mga sahiho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham sesaon di debata su di dosam, molo songon ni roham dokma olo. Atok tapo dube marohata, jala tatopoti masudi dosatta,
ihut to kamu matang yangod di bagasa rohamu nabi. Ali Tuhan de batama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halap perdosa gudang dohami. Ay jut hulau si hami patikmu. Tamaro hono hummu hami nuaing dohot sugut. Molo balos sonommu tu hami hobbar tu pabenan nami. Alay ala ni gudang niasi do tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nong nilehonmu guboko pami. Ala ni uban na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masudido sa nami. Jalalehot to di perbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo na sa dusa. Dohot mangulahon na hobbar tulomo ni roham. Saliling di tanod do pe hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jalan na mauwas dia sini rohani di pata. Say sahat matu hamu nahi na persiam muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nungase sa saluhud dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot tod di perbadia. Amen. Nalia manami na di banua gicang. Say pinorbadia magoarmu. Say roma harajaonmu. Say sahod malomo ni roham di bono tungaw sokon na di banua gicang. Leon matuhami sa darun hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songo panen sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tu giut tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punahara jaun. Dohot hagugun. Rodi hasang apon sa liling nililing na. Amen. Udul mahamu. Marid dehita sa nomor 150 ayat sada. Atong tagihok kamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan na badiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu berngin jutar jehi bana didok mamauliate dungi di ponggolima di parleo matuak kasisian nahu madidok calo hamu ma jalapangan ma dagi kudoina nileho tuhamatian humokop pamu baik kamu ma bahen parningotamu na diau jala duksun na sida mangan dibuat mapanginumani didok mamauliate dungi didok matu na sida calo hamu ma sudi hamu manginup siani ia panginuman on padan ne baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon humokop pamu bahen hasesan di dosa sai baik kamu masongoni baik parningotamu na diau atong roma hamu nungaradi sudi dai jalai dahamu ma dengan bahasa ni jahuba jadi dihamok kamang kainang padonggo piga-piga sauti kuliah tu ita hatoangan akapahalado parjolo majo namar hubas sonari tujulu anon adong bison dua on ala mangihut to pengamatan nami tiki marulon nabadia di jabu-jabu gudanggo dangbui jadi adong bison dua parjolo Palastin di Gijangon, ibu kahon, imarotian non,
baru adong Moses at torunan yon anggur. Jadi balat to sa halipasahat to hamon so tung ito yan lako kamu dua cate. Jadi julo sada do julo roti don non idok katana set julon baru pen non duk sai sudinai udok kai mo sehatana set julon baru pe inum muna anggur nai. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma. Dagi kudui na nilehot to hamatean humokop pamu. Ima na mga ramoti jala na pahotro hamuna magkaprosya ibana asa di hamuna hanguluan na sora sudah. Amen. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inup pamuma. Mudar hudui nani usehot tu hamatean bahek kasesan di dosa muna. Imana mangaramoti jalan apa hotoro hamuna maka prosya ibana asa di hamuna hanggulan nasora sudah. Amin. Ulak mahamuni baka sedang. Jadi jolo padal nasi. Jadi jong mahita asa tajalo perpadanan nabadia siapa didata. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma daging kudui na nilehot tu hamatean kumokop pamu. Ima na mangaramoti jalan apa hotro hamuna magkaprosyay ibana asa di hamuna hanguluan na sudah. Roti na may parjulo akamang akay nangda anope angguray julo roti jo makakamun sa julo sudi. Ikut jolo sudi do hita. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma pagpudi no pe anggur da daging kudui nanilehot tu hamatean kumokop pamu. Na mangaramoti jalan apa hotro hamuna magkaprosyay ibana asa di hamuna panguluan na sudah. Didok Tuhan Yesus Kristus sabar hamu akalong badjalo roti imajo pay mahamu ate. Didok Tuhan Yesus Kristus
jalo hamu ma, jala pangan ma, dagi kudui, nanileho Tuhan matean humokop pamu. Jalo hamu ma, jala pangan ma, daging kudui, nanileho Tuhan matean humokop pamu. Ima na mangaramoti, jala na pahot toro hamuna, makaposiay ibana. Asa di hamuna, hanguluan na sudah. Amin. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala pangan ma, daging kudui, nanileho Tuhan matean humokop pamu. Ima na mangaramoti, jala na pahotto hamuna, magkapusiay ibana. Asa di hamuna, hanguluan na sudah. Ima daging di Tuhan Yesus, hidupmu Sioni, mudarni Tuhan tadoi. Sasay tuktuku margo inom mo Sioni ngulu na manutong iho. Itu kita ulangi dulu supaya juga jemaat tahu. Terus aja. Ulangi dulu. Ya. 704. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma jala pangan ma, daging kudui, nanileho Tuhan matean humokop pamu. Imana mangaramoti, jala na pahotto hamuna makaposiay ibana. Asa di hamuna hanguluan na sudah. Amin. Ang roti na kamu dipangan ang kamangkay na. Roti dipangan ma. Dok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamu ma, jala pangan ma, daging kudui,
asa di hamuna angguan naso asuda. Amin. Nau macalo roti kamu dipangan roti angguang kuri sabar na Johnson. Dok Tuhan Yesus Kristus jalo kamu ma jala pangan ma daging kudui na nileho Tuhan matean upang kamu iman na mangahamoti jala na pahotto kamu na magkapusyay ibana asa di hamuna hanguluan naso asuda. Amin. Mododuk sudah hita majalo makan roti boy bay buka juang gurai Waktu boy bay buka sama ingatan yang gurai sadanai sudah 2 kali. nunga sudah hita majalo roti mangaton ya ibu kahiyama ang gurai abe kamang somahita jaya sa tayo mangguri didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inu pamuma mudar hudui na niuseho tu hamatian baik kasesan di dosa muna ima na mangaramoti jala na pahotoro hamuna magkaporsiay ibana asa di hamuna hanguluan naso rasuda. Amin. Tabay matong edeta asa sabili papungu inganan ni aka anggur nakinate 174. bodo ya 174 ya. ya bodo so ipapungu anon si hita tasak wibema tiki mulak segari dono non si mata itu inganan sampah hati kadongan na digijang sakwi habuman non ingan sampanay ate di luar ma mulok kamu marin dehita sa nomor sia ayat sada
Puji ma Tuhan de batali tondiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan de batali tondiku jalan unak tu kalupahod dengan di basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahit musudena. Ibana paluah kosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardingkan basa do Tuhan de bata. Labat tarimas jala para si roha gudang. Dang di bait tuhita na hobartu dosatta, jala dang di marosot tuhita na hobartu hajahatotta. Songon asini rohan ya mama tu akan akonado. Asini rohan itu Tuhan de bata dia akan magkabiari ibana. Nung atakas di patuduho de bata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus sumokopita, uju pardosa do pehita. Atong dalam balua mahita nuaik serimasna, dung gabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di bahini sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahen aku do Tuhan de bata. Olak nion rodi saliling nililing na. Amen. Tatangyak ko ma peliata. Ali di batama namin na di banwa gijang, hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na hutus di julum. Paso-paso may jalaramote aso para siya kami pilihanon. Patimbulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibio. Buhay marohanami marite itodim. Asalamutan dahami gorang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan de batama nami na makabangsa di atas si saluhut. Nung apatarhui dahami holong ni roham na gudangi. Gumodang doisyan holong ni rohan ni amama doho ina-ina di anak konna. Tung naso tartibang dugodang dohot arga ni silehon-lehom mo di hami. Ay anak mo na sasaday di suruho gabi jolma. Manaw pardangolan itchahitchak dohot pastap-pastap. Gabi tarpaja libana jala tuhamatian humokop pami. Mauliate marohanami ala naong sae utang nami. Jala malua hami siyan dosa, siyan hamatea dohot siyan gonggoman ni sibulis. Ala ni pujion nami maguar mo na badiyay. Ala naong dipatupanak mo pardomuan, pardengganat tuho. Ali Tuhan Jesus Kristus biru-biru ni debata. Naong mamorsad dosa nami dohot dosa ni hajol maon. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahorodi sa leleng ni leleng na. Say tatap mahuriam na hinokop mo. Jala na pinapungumi. Say pahot marihami hasesan ni dosa, dohot dami na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa tarbuan ho hami tu banwagidjang, pasahok kami tu akana badiay. Say bunu jala persilakon majol manaburuki, dohot sakap-sakap na roa di bagasak kami. Asaw nang marlidang hami madapoton aman na di banwagidjangi. Hupa sahat hami madiri nami tuho, jala huliho kami roha nami baining anammu. Ala nong dihokop po hami, diho mahami jala ho di hami, sayunang loas hami sirang siyakko, dong ani mahami jala saur mahotu hami, sa ipatugo mahaporsyon nami tuho, asahot lakka nami ro di ujung ni hamatean, sa iramoti makaruasmu, na mamarita ho kolong ni roham, dohot dalan og pinatupami, atong manang manghulo manang mate pehami, hodo Tuhan nami dohot raja nami, saya si maroham, ingot mahami di hasangapon mi. Jalabuan hami tu hasonangan na dilabong ni debata. Amen. Aliyama nami na di banwa gitjang. Say pinorbadia maguwar mo. Say ro maharajon mo. Say saud malomo ni roham di bono tongon songon na di banwa gitjang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Una kami tu gihot tu pangunjunan. Palua mahami siyan pangago. Ayo.
Dona Puna Raja Dohot Agung Rodi Hosang Robo Saleleng ni leleng na di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marni daho. Sai di depakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasarhon madamena tutot dim. Amen. Amen. Udul mahita dihamu kamang kainang nama dohot di permingguan siya gereja songoni dohot na siya jabut tabi maritiyo ko pa sa tamima selamat Jumat Agung madihita tuhat tama nong mate lahu mokopita tauhod di baga sang nguluta si ganupari jalanung ata jalo perpadanan na badiai ima majalo hasesan di dosa udutat tadope anon parpunguan na hohom di pukul 2 alani Roma hita muse sudi di pukul 2 Shalom Horas tuhat tama mamasu-masu hita